Nanumpa na kasudmaan mga bagong ilihir na barangay asin sangguniang kabataan official sa Legazpi City. Saro na nga ni dyan ang nangganang SK chairwoman kan barangay Mauyod na si Trisha Jane Gutierrez. 5 sa mga kalinyada niya ang nailirman sa pagka-SK kagawad. Sigun kay Trisha Jane, ingkaso na dagos na siyang mag-asumir pwesto. Saro sa tututukan niya ang edukasyon kan kapwa jóvenes. Sobrang makakatulong po yun kasi karamihan sa amin medyo syempre estudyante and gipit rin and sobrang makakatulong rin sa kanila sa allowance, sa mga expenses nila sa school. Kasabay na nanumpa ni Gutierrez si Aiba May Aranel na bagong SK chairwoman kan Barangay Baybay. Asin ang nangganang SK kagawad ni si Jaybert Barajas kan Barangay Mabinit. Gusto ko din po i-implement and parang dagdagan din yung parang youth camp para yung mga kabataan is parang nag-engage talaga sila sa community and parang activity din po yun. First time ko magsabak sa arog kayo niyong arog kayo niyong eleksyon. So makaugma nun para sa kuya. First and bilang nahalal talaga ako bilang SK kagawad sa Muya. Saksi sa seremonya si Provincial Director Ray Caceres kang DILG Albay, Legazpi City Councilor Sunshine Imperial, Legazpi City Councilor Roberto Butch Lucila, asin ang SK Federation President kang syudad na si Mayling Acuñate na nagirasmang kan sa iyang agi-agi bilang leader. Let us be reminded that our role is more than just serve our communities within expectation and given parameters. Our role is also to get out of the box to change the norms that inhibit young people from activating our full potential as change makers in our communities. Mensahe ko tabi ay good luck, as in congratulations sa indong maray na pagtrabaho sa kampanya, as in day pagsayangon ang pagtiwala, as in pagtubod kan mga tao sa Indo, mga nag-ilihir sa Indo. Tandaan tabi, inyaon lang tabi si Atty. Butch Lucila sa konseho bilang konsehal, bilang abogado, handa ang magtao ki legal advice sa Indo Gabos. Magkatok lang po kamo asin bukas pirmihan sa kuyang opisina. Mientras tanto, kasabay kang pagtripon, nagpayag ang Ako Bicol Party List na yaw ng sendang pag-alalay sa mga asistensya, lalo na kung madaraning pag-uswag, umagayon na pagbabagos sa kada barangay kang syudad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.